Llevamos ya unos días instalados en la fase 1 en el proceso de desescalada hacia una nueva normalidad. Entiendo que después de 2 meses confinados en casa tengamos ganas de salir a la calle, de ver a los amigos, de ir a las terrazas, de hacer la vida en común que tanto nos gusta a los asturianos y asturianas. Este fin de semana va a ser bueno y vamos a poder disfrutar de las medidas de alivio aprobadas por el Gobierno para flexibilizar los límites a la movilidad que teníamos desde hace 2 meses. Pero os quiero recordar que seguimos en estado de alarma y os pido responsabilidad. El Gobierno de España sigue adoptando las medidas necesarias para que, una vez frenado el avance del virus, no se vuelva a producir su expansión y echar por tierra todo el esfuerzo, tanto personal como el colectivo, que hemos hecho. Pero si no colaboramos todos, no habrá norma que sea eficaz. Es necesario que seamos responsables, que seamos conscientes de que en cada una de las decisiones que tomemos en nuestro día a día debemos tener en cuenta que el coronavirus sigue ahí y que sigue siendo letal. Es imprescindible que reduzcamos al máximo nuestras salidas de casa, que cumplamos con todas las medidas higiénicas recomendadas, usar las mascarillas cuando sea necesario o respetar la distancia de 2 metros con otras personas. Lo estamos haciendo muy bien como sociedad, pero no podemos tirar por la borda 2 meses de esfuerzo colectivo solo por atender una necesidad puntual que puede poner en peligro la salud de los demás. Os pido mesura. Para todo esto contamos con la reemplazable y excelente labor de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, que este fin de semana van a intensificar la vigilancia en las calles y sobre todo en las carreteras. Estarán muy pendientes de que no se acceda a Asturias más que en los casos imprescindibles y permitidos en el estado de alarma. Y se vigilará especialmente el acceso a las zonas que normalmente atraen a un mayor número de gente en días propensos para hacer turismo. Ánimo a todas y a todos, que esta batalla la vamos a ganar.